Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕй рӕвдауӕндӕттӕм чи цӕуы, уыдоны фадӕттӕ кӕнынц уӕрӕхдӕр. Абон нӕ горӕты байгом уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Уый рӕстмӕ сахаддзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры раст хъомыладыл. Цин кӕнынц куыд сабиты ныййарджытӕ, афтӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр. Ӕдде ахӕм хорзӕх сӕ къухы кӕй бафтыд, уымӕй фӕбузныг сты. Уӕвгӕ, 100 хатты фехъусынӕй, дам, иу хатт фенын хуыздӕр у. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр зонынц нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ сӕм уӕдӕ байхъусӕм. Хъӕбул кӕддӕриддӕр уыд адджын, хъӕбулӕй мачи фенӕд рыст, фӕлӕ лӕппу цӕмӕн у кадджын, лӕппу ныййарджытӕн у ныфс. Науӕдз фыццӕгӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны абон уыдис ӕцӕг бӕрӕгбон. Ӕппӕты кӕстӕр сывӕллӕтты къордӕн дзы байгом кодтой ног бӕстыхай. Ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, суанг арӕзтадон куыстыты райдианӕй. Бахӕссӕг кодтой фӕткмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр ног рӕвдауӕндонмӕ ӕхсызгондӕрӕй цӕудзысты. Ныййарджытӕн та у уӕлдай бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ цалдӕргай бирӕ рӕстӕг фӕлӕууынц рады ӕмӕ нын тынг ахъаз у ацы корпус кӕй байгом ис, уый. Тынг ӕхсызгон у мӕнӕн, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт ныййарджытӕн дӕр ацы хабар у ӕхсызгон. Ног бӕстыхай дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Йӕ коридортӕ ӕмӕ уӕттӕ сты райдзаст, ис дзы ног хъазӕнтӕ дӕр. Ууыл цин кӕнынц куыд сабитӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Хъомылгӕнджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сын ахӕм уавӕрты кусын фенцондӕр уыдзӕнис. Бынат дӕр дзы зынгӕ фӕфылдӕр. Алы къорды дӕр уыдзӕнис ӕхсӕз сывӕллоны. Ӕдӕппӕтӕй та сабитӕ уыдзысты фӕндзай. Тынг цӕуы нӕ зӕрдӕмӕ ацы корпус, уый тыххӕй ӕмӕ конд у домӕнтӕм гӕсгӕ. Алцыдӕр дзы ис сывӕллӕттӕн сӕ кармӕ гӕсгӕ арӕзт сты. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй уӕ бон у фенын. Бандӕттӕ, стъолтӕ иууылдӕр сты кармӕ гӕсгӕ арӕзт. Бӕстыхай сарӕзтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ баххӕст кодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Сӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр дызӕрдыггаг нӕу. Ног бӕстыхай байгом кӕныны кадджын бар радтой Дзӕуджыхъӕуы ахуырады разамынды сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Зинаида Ларионовайӕн. Уважаемые родители, дети и уважаемые виновники торжества, которые сегодня сдают нам это прекрасное здание. Я так же, как и ведущая детского сада, хочу искренне выразить прежде всего благодарность правительству республики за то, что ваш детский сад именно попал в федеральную программу по пристройке. Для родителей, к сведению родителей, эта пристройка позволит детей, находящихся в микрорайоне 91-го сада, принимать детский сад с 1,5 до 3 лет. И, естественно, мы увеличиваем охват детей дошкольным образованием. Науӕдз фыццӕгӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕй уӕлдай ма абон кадджын уавӕры байгом кодтой ӕхсайӕм рӕвдауӕндон дӕр. Йӕ кусджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ бацӕттӕ кодтой рӕсугъд ӕмӕ аив бӕрӕгбон. Ӕмткӕй райсгӕ Дзӕуджыхъӕуы ныридӕгӕн байгом ӕхсӕз бӕстыхайы. Уый руаджы горӕты фӕзынд 330 ног бынаты, ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Ӕдӕппӕтӕй та нӕ республикӕйы 2019 азы кӕронмӕ фӕзындзӕн 1315 ног бынаты. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ сфӕнд кодтой экологон акци «Поделись и переработай», зӕгъгӕ, саразын. Канд ныхӕстыл нӕ баззадысты, фӕлӕ йӕ ӕххӕст дӕр скодтой. Фӕсивӕд университеты дуармӕ байгом кодтой иу чысыл фӕзуат. Уырдӕм адӕмӕй алкӕй бон дӕр уыдис зӕронд пырх чингуытӕ ӕмӕ макулатурӕ ӕрбахӕссын. Мадзал аразджытӕ сты, экологон змӕлд Сансара чи хуыйны, уыдоны активисттӕ. Ахӕм мадзал кодтой фыццаг хатт ӕмӕ йӕм сӕхи тынг бацӕттӕ кодтой. Фӕнды сӕ, цӕмӕй ахӕм акцитӕм алчидӕр йӕ хъус аздаха. Абон цы рымбырд кодтой, уыцы зӕронд гӕххӕттытӕ та арвитдзысты хауӕццӕгтӕ куыстгӕнӕг заводмӕ. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алкӕй бон дӕр у семӕ кусын. Проводим акцию со студентами по... Мах ацы мадзал сарӕзтам Ассоциация зеленых вузов, зӕгъгӕ, уыдоны хъӕппӕрисимӕ бастӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет уыцы къордмӕ хаст ӕрцыд фӕндзӕм июны. Цыдӕриддӕр зӕронд гӕххӕттӕй ӕрӕмбырд кӕнӕм, уыдон ратдзыстӕм заводмӕ. Уым сӕ дыккаг хатт бакусдзысты. Чингуытӕй чи сбӕзза, уыдон махмӕ гӕсгӕ хорз сфидаудзысты уынджы библиотекӕты дӕр. Ахӕм акцитӕ фидӕны дӕр араздзыстӕм. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Абон хабӕртты сасир уыдис Хъулаты Юрийы бар. Мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон цӕстдарӕн къамисы сӕрдар Уртаты Ролан бабӕрӕг кодта ахст адӕмы рӕстӕгмӕ дарыны бӕстыхайы уавӕртӕ. Йемӕ ма уыдысты ӕндӕр барадон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ ӕмӕ дингӕнджытӕ. Уазджытӕ сӕхи цӕстӕй федтой адӕмы цы уавӕрты дарынц, уый. Сӕрмагонд ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинад, хойрагӕй ифтонг ӕмӕ медицинон фӕкасты домӕнтӕм. Кусӕндоны уӕнгтӕ сын уый тыххӕй бӕстонӕй радзырдтой. Бӕстыхайы кусы видеоцӕстдарды системӕ, ӕрвылбон дзы кӕнынц дезинфекцион куыстытӕ, тӕвддонӕй дӕр цух не сты. Ацы азы райдиан дзы бакодтой бындурон цалцӕджы куыстытӕ, ӕмӕ уӕд сӕ бӕстыхай ноджы фӕрайдзастдӕр ис. Кӕй дзы дарынц, уыдон ницӕуыл хъаст кодтой. Дзӕуджыхъӕуӕй Джызӕлмӕ балцвӕдӕн радих кодтой ног автобустӕ. Ууыл бакуыста Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрад. Нырӕй фӕстӕмӕ республикӕйы сӕйраг горӕтмӕ егъаудӕр хъӕутӕй иуы хсӕн згъордзысты 32 ПАЗ зӕгъгӕ ног автобустӕ. Ахӕм курдиат Джызӕлы цӕрджытӕ раджы раргом кодтой ӕмӕ ныр сӕ фӕнд сӕххӕст. Министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй автобустӕ цӕуынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕнӕкъуылымпытӕй. Адӕм сын сӕ куыстӕй нӕ хъаст кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны академион театры цыдысты ирвӕзынгӕнджыты ахуыртӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ йӕ залы ӕрцыдис зынгсирвӕзт. Дыууӕ минуты фӕстӕ бынатмӕ ӕрбахӕццӕ сты сӕрмагонд службӕтӕ. Сӕ кусджытӕ ӕмзонд-ӕмдыхӕй архайдтой фыдбылызимӕ тох кӕныныл. Внимание, пожарная тревога. В зоне, где вы находитесь, обнаружено задымление. Всем немедленно покинуть здание. Пользуйтесь основным и запасными выходами, а также переходами в соседние корпуса. Избегайте проявлений суеты и паники. Персоналу обеспечить беспрепятственное движение людей согласно плана эвакуации. Адӕмы дзырдӕн зӕгъӕм ӕддӕмӕ ракӕныны хӕс дӕр уайтагъд сӕххӕст кодтой. Ирвӕзынгӕнджыты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыдысты сӕ разамынды минӕвӕрттӕ. Ахуырты рӕстӕг ма ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой театры ӕмӕ йӕ кусджыты цӕттӕдзинад дӕр ӕвӕстиат хъуыддӕгтӕм. Мадзал кӕронмӕ куы ахӕццӕ, уӕд ын сӕрмагонд службӕйы кусджытӕ скодтой хатдзӕгтӕ, раиртӕстой, цӕуыл ма цы кусын хъӕуы ӕмӕ къуылымпытӕ куыд аиуварсгӕнӕн ис, уыдӕттӕ. Беслӕны хъӕуы Уӕлахиздзинады парчы фӕзындзысты сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ. Ахӕм куыстытӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайад бакӕндзӕн ӕнцонвадат цардыуаг фидар кӕнынимӕ баст федералон проекты фӕлгӕты. Спортивон комплексы ма суанг воркауты гӕрзтӕ дӕр сывӕрдзысты. Уӕдӕ сабиты хиирхӕфсӕн ранӕй дӕр беслӕйнӕгты зӕрдӕтӕ хъуамӕ барухс уой. Стыр куыст аразджытӕ бакӕндзысты фӕзты цъӕх фӕлысты тыххӕй дӕр. Ныссадздзысты дзы бирӕ алыхуызон къутӕртӕ ӕмӕ талатӕ. Базилдзысты ма къахвӕндӕгтӕм, кӕм хъӕуа, уым байтаудзысты ног асфальт, уӕдӕ дзы цырӕгътӕ дӕр сывӕрдзысты. Цӕмӕй фӕзтӕм чи цӕуа, уыдон ӕдас уой, уый тыххӕй та дзы кусдзӕн видеоцӕстдарды системӕ. Амынд куыстытӕ кӕнынц адӕмы хорздзинадӕн, цӕмӕй сӕ алфамбылай фӕзтӕ цӕсты ахадой. Хъайтыхъты Алла фесгуыхт уӕззау атлетикӕйы ӕппӕтуӕрӕсейон ерысты. Уыдон цыдысты Новосибирскы. Сылгоймӕгты хсӕн 71 килограммы уӕзы онг не мзӕххон бацахста дыккаг бынат. Ӕмткӕй райсгӕйӕ йын бантыст 202 килограммы сисын. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ерыстӕм Хъайтыхъты Аллайы бацӕттӕ кодтой йӕ тренертӕ Тогойты Вадим ӕмӕ Золойты Хъазыбег. Рекламӕмӕ ма иу минут баззад ӕмӕ ма уын иу хабары тыххӕй фехъусын кӕндзыстӕм. Абон ӕгас дунейы бӕрӕг кӕнынц кӕсаг ахсыны ӕппӕтдунейон бон. Нымад бон у 1985 азӕй фӕстӕмӕ. Бӕрӕгбон сфидар кодтой кӕсаг ахсыны рӕзты ӕмӕ снывыл кӕныны фӕдыл ӕппӕтадӕмон конференцийы уынаффӕйӕ. Уый арӕзт ӕрцыд Ромы 1984 азы. Кӕсаг ахсын уарзынц бирӕ адӕм. Кӕд искӕмӕн йӕ царды иу хатт бантыст донуатмӕ ӕнгуыримӕ рацӕуын, сыгъдӕг уӕлдӕфӕй дзы баулӕфын, ӕрдзы хъӕбысы фӕбадын ӕмӕ ма ноджы иу кӕнӕ фылдӕр кӕсӕгтӕ рцахсын, уӕд ӕй уыцы удӕнцой никуал ферох уыдзӕн. Кӕсагахсыны хъуыддаг афтӕ арӕзт у, ӕмӕ йӕ фыццаг хатт чи бавзары, уыдонӕй арӕх рауайы иузӕрдион кӕсагахсджытӕ. Сӕ уарзон хъуыддаджы тыххӕй ахӕм адӕм арвы кӕронмӕ дӕр фӕцӕудзысты. Ахӕмтӕ ис Цӕгат Ирыстоны дӕр. Уыимӕ сӕм нымады дӕр нӕ вӕййы, къӕвда уары кӕнӕ мит ӕви хур зӕххыл атылд, уый. Дыууын ӕвдӕм июны бирӕ бӕстӕты арӕзт цӕуынц кӕсагахсыны ерыстӕ ӕмӕ алыхуызон ахуыргӕнӕн семинартӕ. Мадзӕлттӕм ӕрбацӕуынц куыд дӕсны, афтӕ райдайгӕ кӕсагахсджытӕ дӕр. Фӕстаг азты ерысты фылдӕр архайын райдыдтой сылгоймӕгтӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕмбарынц, кӕсаг ахсын ӕрмӕст ӕнӕниздзинадӕн нӕ, фӕлӕ ма зӕрдӕйы ахастӕн дӕр пайда кӕй у, уый. Мах та нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Цӕгат Ирыстоны разамынд ацы аз фӕндӕгты арӕзтадыл бахардз кӕндзӕн 732 милуан соммӕ ввахс. Уыцы хъӕппӕрис равдисдзысты ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйӕ. Амынд фӕрӕзты бӕрцӕй хъуамӕ базилой фӕндӕгты 40 километрмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ цалцӕджы куыстытӕн федералон ӕвӕрӕнтӕй радих кӕндзысты 537 милуаны ӕмӕ 500 000 сомы. Республикӕйы къазнайы та сын бахъӕудзӕн 195 милуан сомы. Фӕндӕгтыл бӕлвырддӕрӕй дзургӕйӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ зынгӕ хуыздӕр уавӕры уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы 33 ӕмӕ рдӕг километры. Республикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыдонӕй та базилдзысты авд километрмӕ. Уӕззау техникӕйы гуыв-гуыв рӕхджы хъуамӕ райхъуыса нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты дыууын фондз уынгӕй. Агентадӕн ма Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты хӕдзарады комитеты куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй цалцӕджы куыстытӕ цӕудзысты Дзӕуджыхъӕу, Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ амынд национ проектмӕ хауынц 104 горӕты Уӕрӕсейы 83 субъектӕй. 2024 азмӕ регионалон нысаниуӕгимӕ фӕндӕгты фӕндзай иу процентмӕ ввахс хъуамӕ дзыхъхъынногӕй рацаразой. Фӕндаггон бӕллӕхтӕ арӕхдӕр кӕм цӕуынц, уыдон дӕр хъуамӕ фӕуой дыууӕ хатты къаддӕр. Уӕдӕ егъаудӕр горӕтты кӕмӕ базылдысты, уыцы фӕндӕгты бӕрц та проекты фӕлгӕты хъуамӕ схӕццӕ уа 85 процентмӕ. Ӕгӕр тынг змӕлд цы фӕндӕгтыл ис, уыдоны нымӕц та хъуамӕ фӕкъаддӕр уа 10%. Наркоманиимӕ тох кӕныны ӕппӕтадӕмон бонимӕ баст мадзал сарӕзтой Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Архайдтой фӕсивӕдон флешмоб «Нет наркотикам», зӕгъгӕ, уым. Мадзал сарӕзтой Ӕрыдоны полицӕйӕгтӕ ӕмӕ адӕмӕн социалон лӕггӕдтӕ аразӕг районы комплексон центр. Мадзал архайджытӕн ма сарӕзтой тематикон урок «Многоликая опасность», зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕн дзы радзырдтой, куыд вазыгджын у ӕнӕниз цардыуагыл хӕст уӕвын, куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы хи ацы знагхӕссӕг хъуыддагӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕ базонгӕ кодтой наркотиктӕй пайда ӕмӕ уӕйгӕнджыты куыд ӕфхӕрынц закъонмӕ гӕсгӕ, уыимӕ. Сывӕллӕттӕм дӕр бирӕ фӕрстытӕ разынд. Флешмобы ма архайдта зындгонд ирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцӕг Хостыхъоты Арсӕмӕг. Уый йӕхи дӕнцӕгӕй равдыста, ӕнӕниз царды уагыл куыд хӕст уӕвын хъӕуы, уый. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон училищӕйы та ногӕй куы скуыста, уӕдӕй нырмӕ фӕндзӕм хатт рауагътой сӕ хъомылгӕнинӕгты. Кадджын уавӕры сын радтой сӕ аттестаттӕ астӕуккаг иумӕйаг ахуырады тыххӕй. Ацы аз училище каст фесты дыууын фараст ахуырдзауы, се хсӕн ис дыууӕ медалисты дӕр. Рауагъдонтӕ иууылдӕр фӕнд кӕнынц дарддӕр Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын. Мадзалы ма архайдтой Хуссар ӕфсӕддон зылды командыгӕнджыты, Дзӕуджыхъӕуккаг ӕфсӕддон гарнизоны ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ. Ӕрбахуыдтой рауагъдонты хиуӕтты ӕмӕ къабӕзты дӕр. Сывӕллӕттӕн ма арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты алы хӕстыты архайджытӕ, ветеранты организациты минӕвӕрттӕ ӕмӕ училищейы раздӕры азты рауагъдонтӕ. Ацы мӕй райдиан Мӕскуыйы Сырх фӕзы арӕзт ӕрцыд чингуыты юбилейон фестиваль «Красная площадь», зӕгъгӕ. Сарӕзтой йӕ фӕндзӕм хатт. Уыимӕ ма йӕ амидингӕнджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй ӕхсӕз боны никуыма ахаста. Фестивалы сӕйраг хайы дзы сарӕзтой Александр Пушкины райгуырдыл 230 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы аз фестиваль сбастой театры ӕмӕ бынӕттон адӕмыхӕттыты ӕвзӕгты ӕппӕтадӕмон азтимӕ. Мӕскуыйы равдысты фенӕн уыд ирон чингуытӕ дӕр. Фестивалы архайдтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Се хсӕн уыд, нӕ студимӕ цы уазӕджы ӕрбахуыдтам, уый дӕр, рауагъдад Ир-ы сӕйраг редактор Тъехты Тамерланы. Дӕ изӕр хорз, Тамерлан. Кӕй зӕрый хорзӕх? Ӕгайтдӕр ма нӕм сӕмбӕлдтӕ, фыццаджыдӕр, чи ацыд Мӕскуымӕ фестивальмӕ? Фестивальмӕ ацыдысты нӕ рауагъдад чиныгуадзӕн Иры минӕвӕрттӕ, директор Таутиат Хъазбегимӕ. иумӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕрмӕст нӕхи рауагъдады кой нӕ кодтам, стӕй нӕхи рауагъдад не вдыстам Мӕскуыйы, аластам ма нӕ иннӕ рауагъдӕдты, стӕй Хуссар Ирыстоны рауагъдады чингуытӕ дӕр, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕппӕт уыдоны номӕй дӕр мах уыдыстӕм Мӕскуыйы уыцы стыр фестивалы. Ӕмӕ йӕ бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд цавӕр чингуытӕ аластат, стӕй дзы уым та цавӕр чингуытӕ фенӕн уыд? Нӕ чингуытӕ сӕйрагдӕр уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, историмӕ, ирон адӕмы историимӕ баст. Зыдтам ӕй, уый размӕ ӕндӕр аз ацыдысты, рауагъдады кусджытӕ уыдысты уыцы фестивалы, ӕмӕ йӕ уыдоны фӕлтӕрддзинадмӕ гӕсгӕ зыдтам, сӕйрагдӕр адӕм уыцы чингуытӕ кӕй агурынц, уый историимӕ баст. Аланты фӕдонтӕ стӕм ӕви нӕ, цасдӕр уый тынг цымыдис кодта ӕлхӕнджыты. Дыккаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ну, культурӕ, этнографи, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивадон литературӕ дӕр, ома ахӕм бирӕ къабазджын уыдис. Уыдис нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырдуӕттӕ дӕр, уыдис нӕм бӕлвырд ахӕм куыстуӕтты тыххӕй чингуытӕ дӕр, ӕмӕ уыдон дӕр цымыдис кодтой адӕмы. Майыр фестивалы науи куыд арӕзт уыд? Куыд зонӕм, афтӕмӕй дзы бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ сарӕзтой, сӕдӕйӕ фылдӕр. Ӕцӕгдӕр афтӕ уыдис, ӕппӕт уыцы мадзӕлттыл аххӕссӕн ницы хуызы уыдис, цыфӕнды тынгдӕр бафӕндаид, уӕддӕр, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уыцы мадзӕлтты уӕддӕр бацархайдтам. Фыццаджыдӕр сарӕзтам директор Таутиат Хъазбег ӕмӕ ӕз мах сарӕзтам Ирыстоны рауагъдӕтты чингуыты презентаци. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй аластам, уыдон се ппӕтыл нӕ цыд ныхас, фӕлӕ дзы равзӕрстам афтӕ иу 8-10 чинджы бӕрц, ӕмӕ уыдоныл бӕстон ныхас кодтам уыцы презентацийы. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйӕ уым уыдис журнал, литературон журнал «Дарьял-ы» сӕйраг редактор Цхуырбаты Алан, ӕмӕ уый та нӕ республикӕйы цы литературон журналтӕ цӕуы, уыдоны рӕзты, уыдоны хъысмӕты тыххӕй бӕстонмӕ бӕлвырд ныхас кодта, уый та уыди дыккаг мадзал. Майер, мах дӕр куыд базыдтам, афтӕмӕй дзы бирӕ нырыккон фысджытӕ ӕмӕ поэтимӕ фембӕлӕн уыд фестивалы. Ахӕм фембӕлдтытӕ дзы арӕзтой. Ӕнӕмӕнг дзы сымах дӕр архайдтаиккат. Цымыдисджын рауадысты уыцы фембӕлдтытӕ? Тынг цымыдисджын уыдысты уыцы фембӕлдтытӕ. Ӕз ма мӕхӕдӕг ам нӕхимӕ дӕн Уӕрӕсейы Фысджыты Цӕдис Цӕгат Ирыстойнаг хайады правленийы уӕнг дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕлдай тынгдӕр бацин кодтон, куы базыдтон, мӕнӕ Уӕрӕсейы Фысджыты Цӕдис уым фембӕлд кӕй аразы, ууыл. Уыцы фембӕлдмӕ бацыдтӕн, уыцы фембӕлд уыдысты сӕрдар ӕмӕ йӕ йӕ хӕдивӕг амыдтой, Николай Ивановӕй амыдта, сӕйрагдӕр уый цӕдисы сӕрдар. Ӕмӕ дзы уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раныхас кӕныны бар нын радтой, чи рбацыд иннӕ регионтӕй, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ куы базыдта Николай Иванов, стӕй йемӕ чи уыд, уыдон куы базыдтой, мӕнӕ Ирыстонӕй стӕм, мӕнӕ Ирыстонӕй, зӕгъгӕ, уӕд бацин кодтой ӕмӕ уайтагъддӕр адӕмӕн загътой, махмӕ, дам, ис хуынды гӕххӕтт Ирыстонмӕ, республикӕйы культурӕйы министрадӕй, мӕнӕ Хетӕгкат Къостайы юбилейон мадзӕлттӕм, ӕмӕ, дам, ӕнӕмӕнгӕй цӕудзыстӕм Ирыстонмӕ, ӕнӕмӕнгӕй уыцы мадзӕлтты архайдзыстӕм. Ӕмӕ ма ноджы уыцы хабары фӕстӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, радзырдтам уым фембӕлды нӕ рауагъдад тыххӕй дӕр, радзырдтам иумӕйагӕй чиныгуадзӕн куыст куыд цӕуы Ирыстон, уый тыххӕй ӕмӕ зӕлыди ирон ныхас дӕр, уымӕн ӕмӕ кастыстӕм ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ дзы фестивалы театралон, музыкалон ӕгъдауӕй дӕр исты фенӕн уыдис, ӕнӕмӕнг дзы лекцитӕ дӕр сарӕзтаиккой? Алыхуызон мадзӕлттӕ дӕр дзы уыдис, куыд загътон, афтӕ йын се ппӕтмӕ бахауынгӕнӕн нӕ уыд, фӕлӕ дзы уыди зындгонд культурӕйы кусджытимӕ, ӕрмӕст фысджытимӕ нӕ, кӕнӕ ӕрмӕст артисттимӕ нӕ, фӕлӕ культурӕйы кусджытимӕ бирӕ фембӕлдтытӕ. Зӕгъӕм, уыдис ахӕм хабӕрттӕ дӕр ӕмӕ дзы цавӕрдӕр артист кӕнӕ цавӕрдӕр ӕхсӕнадон кусӕг ӕнӕнхъӕлӕджы раргом куыд сфӕлдыстадон кусӕг, уымӕн ӕмӕ рахаста йӕ чиныг йӕ адӕмы размӕ. Кӕннод та зындгонд фысджытӕй дӕр бирӕтӕ, уыдонӕй дӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ Юрий Поляков. Зындгонд нырыккон фыссӕг, зӕгъӕн ис, литературӕйы классик. Уымӕн дӕр уыди фембӕлд йӕ чиныгкӕсджытимӕ, уый дӕр йӕ ног чингуытӕ цалдӕр ног чиныджы рахаста адӕмы размӕ. Уый дӕр тынг хорз цӕстӕй кӕсы Ирыстонмӕ. Ам йӕ драмӕтӕм гӕсгӕ ӕвӕрд уыдис спектакльтӕ уырыссаг театры. Ӕмӕ уый дӕр ӕхсызгон ын уыди, уымӕн дӕр куы базыдта, уым йӕ цуры Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр балӕууыдысты, уый. Майер архайджыты кой бӕлвырддӕр куы скӕнӕм, уӕд чи уыдысты? Нӕ Уӕрӕсейы регионтӕй, уӕдӕ фӕсарӕнтӕй дӕр дзы уазджытӕ уыд ӕнӕмӕнг, ӕвӕццӕгӕн. Уыдис Уӕрӕсейы регионтӕй тынг бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт нӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр тынг бирӕ. Ӕппӕт регионтӕ афтӕ стӕмтӕй фӕстӕмӕ дзы иннӕтӕ уыдысты. Уыдысты дзы Белоруссийы минӕвӕрттӕ, уыдон дӕр нӕ павильоны цур уыдысты. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Зӕрдӕбын ныхас дӕр уыдис семӕ, уыдонимӕ дӕр, иннӕтимӕ дӕр кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадӕй дӕр спайда кодтам ӕнӕмӕнг. Ам сӕйрагдӕр уый у, сӕйрагдӕр чингуытӕ уӕй кӕнын, ӕвӕццӕгӕн дзы уый сӕйрагдӕр нӕ уац фестиваль, уымӕн ӕмӕ дзы цыфӕнды дӕр ахӕм стыр ӕфтиӕгтӕ не скӕндзынӕ. Ерын куы банымайа, зӕгъӕм, ардыгӕй дӕр кӕнӕ Белоруссийӕ дӕр кӕнӕ ӕндӕр рӕттӕй дӕр фӕндаджы хӕрдзтӕ ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, уӕд дзы стыр ӕфтиӕгтыл ныхас нӕ цӕуы. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у чиныг парахат кӕнын, сӕйрагдӕр у адӕмӕн ӕвдисын чиныг, стӕй фӕлтӕрддзинад, кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад исын. Ӕмӕ мах дӕр рауагъдад Иры кусджытӕ бӕлвырд цыдӕр идеятӕ райстам нӕхицӕн, бӕлвырд цыдӕр хъӕппӕристӕ нӕм, бӕлвырд цыдӕр фӕндӕттӕ нӕм фӕзынди, ӕмӕ сӕ ныр ххӕст кӕндзыстӕм. Уый у нӕ белорусаг хӕлӕртты, нӕ кӕсгон хӕлӕртты, нӕ цӕцӕйнаг хӕлӕртты, нӕ Чувашия, удмуртӕгты ӕмӕ иннӕ рӕттӕй. Ӕппӕт уыдӕттӕй нын цы хӕлӕрттӕ, цы ног хӕлӕрттӕ фӕзынди, уыдоны руаджы. Уӕдӕ уӕд ӕнӕмӕнг бамбӕрстаис, Тамерлан, ӕвзӕгтимӕ баст кӕй уыд фестиваль ӕвзӕгты ӕппӕт адӕмон бонимӕ? Ӕнӕмӕнг афтӕ уыдис. Ныхас цыди ууыл дӕр, цы фӕстӕ дзы уыдис, уым цы фестивалы, ууыл дӕр ныхас цыдис. Мӕ бон ма у зӕгъӕн афтӕ, ӕмӕ фестивалы тӕккӕ размӕ рацыди ӕмӕ фестивалы фыццаг хатт фӕзындис мӕнӕ цы стыр антологи уагъд цӕуы, уагъд цӕуы стыр антологи «Литература народов России», зӕгъгӕ, хуыйны. Ӕмӕ дзы йон ӕппӕт адӕмыхӕттыты уацмыстӕ дӕр уыцы антологийы сты. Уый размӕ рацыди поэзи, сывӕллӕтты литературӕ, ныр та мӕнӕ фестивальмӕ рацыди прозӕ дӕр. Ӕмӕ йон куыд зӕгъын, афтӕмӕй хуыздӕр прозаиктӕ цыдӕриддӕр ис Уӕрӕсейы ныртӕккӕ нырыккон прозаиктӕ, уыдон уацмысты уыцы стыр ӕмӕ уӕззау чиныг у, уӕззау чиныг у. Ӕмӕ уырдӕм бацыдысты. Уыцы чингуытӕй уырдӕм бацыдысты нӕ ӕртӕ авторы дӕр, Чертежты Хъасболаты, Касаты Батрадз ӕмӕ Касаты Аслӕнбеджы уацмыстӕ радзырдта. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр, стӕй нӕ наукон библиотекӕйӕн дӕр мах ӕрластам уырдыгӕй уыцы чингуытӕ ӕмӕ сӕмбӕлдысты сӕ хицӕуттыл. Ӕмӕ Эрод ахӕм фарстайӕн дӕр ма нын дзуапп ратт, адӕм цыдысты зӕрдӕргъӕвдӕй фестивальмӕ. Чиныг ма исчи кӕсы? Ӕнӕмӕнгӕй кӕсынц, мах нӕхӕдӕг дӕр кӕмдӕр нӕм диссагдӕр фӕкастис, уым уыдис уыйбӕрц адӕм уыдис, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн банымайӕн дӕр нӕй. Уыимӕ цыдысты, ӕппындӕр зӕгъӕм, Ирыстонмӕ бар чи нӕ дары, ӕппындӕр Ирыстон дӕр никуы уыди, афтӕ рӕстмӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕны, цы у Ирыстон, кӕцы ран и, ӕмӕ йӕ цы кусынц адӕм, ӕппӕт уыдӕттӕн ницы зонгӕ дӕр уӕддӕр цыдысты ӕмӕ фарстой, куыд загътон, афтӕ историимӕ, нӕ историимӕ баст чингуытӕ. Ӕмӕ сӕ ӕлхӕнгӕ дӕр кодтой. Мӕ бон у ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕссын. Ӕрбацыдис нӕм иу, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй уыдис ахуыргонд. Стыр ахӕм чемоданимӕ, ахӕм чемодан уӕвгӕ дӕр уынгӕ никуы фӕкодтон. Дыууӕ метры алырдӕм дӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм. Мӕнӕ машинӕйы гуыффӕйы чемодан. Мӕ ӕрбацыди ӕмӕ ӕрмӕст махӕй балхӕдта, ӕвӕццӕгӕн, иу 10-15 чиныджы. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай ахӕм адӕм уыдис бирӕ. Уыимӕ алы кары адӕм дӕр. Цыдысты бинонтӕ, сывӕллӕттӕ, цыдысты ацӕргӕ адӕм, рӕстӕмбис кары адӕм. Зӕгъӕм, ӕрбацыдис нӕм Семен Штибы хъӕбулы хъӕбул. Уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ ацӕргӕ адӕймаг у, у ахуыргонд, наукӕты доктор. Ӕмӕ Ирыстоны нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ зоны, Ирыстоны цы ног чингуытӕ цӕуы, уый. Историимӕ, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы историимӕ баст, зӕгъӕм, цыдӕр литературӕ дӕр цымыдис кодта, цыдӕртӕ ӕлхӕнгӕ бакодта, цыдӕртӕ та ма иннӕрдыгӕй арвитдзыстӕм. Ома дзы гъер ахӕм дӕнцӕгтӕ мӕ бон бирӕ у, тынг бирӕ ӕрхӕссын. Тынг бирӕ адӕм уыдис, ӕмӕ мах дӕр разыйӕ баззадыстӕм. Уыдон дӕр разӕй баззадысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнг чиныг парахат кӕныныл фестиваль сахадыдта, ӕмӕ йӕ рауагъдад Иры дӕр уыцы хӕс уӕ размӕ ӕнӕмӕнг ӕвӕрут. Цавӕр мадзӕлттӕ аразинаг стут? Цыбырӕй. Чиныг ӕмӕ иумӕйагӕй литературӕ парахат кӕнынӕн мах аразӕм бӕлвырд хъуыддӕгтӕ. Фыццаджыдӕр уадзӕм ног литературӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрыгӕттӕн дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Мӕнӕ Къостайы юбилеймӕ рауадздзыстӕм къорд чиныджы, уыдонӕй, зӕгъӕм, иу уыдзӕнис сывӕллӕттӕн уырыссагмӕ тӕлмацгонд ӕмдзӕвгӕтӕ, уыдон дзы уыдзысты. Рауадздзыстӕм сывӕллӕттӕн антологи, уый дӕр ацы аз хъуамӕ рацӕуа. Ӕмӕ ма нӕм ис ноджыдӕр ахӕм проекттӕ. Ӕмӕ хёдон куыд цӕуой, рухс куыд уыной, афтӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдзӕн презентацитӕ, уыдзӕни фембӕлдтытӕ скъолаты, студенттимӕ, ӕмӕ уыцы чиныг афтӕмӕй парахатгонд цӕудзӕнис ӕнӕмӕнг. Бузныг дын, Тамерлан, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон. Рӕсугъд фӕндтӕ вӕрут уӕ размӕ ӕмӕ уӕ къухы бантысӕд. Бузныг, рӕстмӕ ут. Мах та нӕ программӕ кӕнӕм дарддӕр. Хуссар Ирыстоны байгом кодтой зындгонд ирон фыссӕг, поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон кусӕг Джусойты Нафийы цыртдзӕвӕн. Информацион агентад РЕС куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй мадзал арӕзт ӕрцыд абон национ пантеоны. Архайдтой дзы республикӕйы разамынд, ӕхсӕнад ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй уазджытӕ. Скульптурӕ сӕвӕрдтой фыссӕджы ингӕныл национ пантеоны. Йӕ бӕрзӕнд у дыууӕ метрмӕ ввахс. Арӕзт у, цыма Нафи дыууӕ ӕмӕ ӕрдӕг бӕрзӕндӕн чиныджы монументы цур лӕууы, афтӕ. Чиныджы иу фарсы бӕрӕг дары, фыссӕг цы хъӕуы райгуырд, уый, иннӕ сыфыл та Нафийы ӕмдзӕвгӕ уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ цыртдзӕвӕн аразын райдыдтой ивгъуыд азы сӕрды. Ныртӕккӕ дзы куыстытӕ фесты, цыртдзӕвӕны эскизы автор у скульптор Бекъойты Алан. Куыд загъта, афтӕмӕй скульптурӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр арӕзт у бронзӕйӕ. Ӕмӕ ма иу хабар Хуссар Ирыстонӕй. Республикӕйы кинологтӕ архайдтой Ростовы цы ерыстӕ цыдис, уым. Ӕгас Уӕрӕсейӕ уырдӕм ӕрӕмбырд сты куыйты цӕстӕнгас ӕрмӕст фӕкастӕй дӕр чи мбары, уыдон. Фӕлӕ дзы ирон дӕсныйӕн ӕмбал нӕ уыд. Бавдӕлд ӕмӕ се ппӕты дӕр амбылдта. Йе стыр ӕнтыстыты йын зынгӕ ӕххуыс фӕцис йӕ цыппаркъахыг хӕлар. Ныртӕккӕ фӕстӕмӕ Цхинвалмӕ сыздӕхтысты. Иннӕты хсӕн куыд фесгуыхтысты, уый радзырдтой паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы уацхӕсджытӕн. Сӕ ист кадртӕй сын спайда кодтам, уымӕн ӕмӕ дыууӕ хӕлары хорзӕхы тыххӕй сымах дӕр хъуамӕ базонат. Белорусси, Абхази, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрадты 30 командӕйы уӕнгтӕ Ростовы ерыс кодтой кинологон арӕхстдзинадӕй. Хӕрзахуыр куыйты размӕ хастой бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Сӕ иу, зӕгъӕм, рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ, кӕнӕ та ӕхсӕнгӕрзтӕ ссарын. Сӕрмагонд хыгъды ӕвзыгъддӕр разындысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Республикӕйы милицӕйы лейтенант Тулойты Георгий ӕмӕ йӕ куыдз Арзайӕн дзымбал нӕ разынд. Саккаг сын кодтой сӕрмагонд майдан ӕмӕ диплом. Знаете, на самом деле тынг стыр пайда Безотказник с ним работать Произвести сейчас бирӕ хӕсдар, что уже уже зонӕм, что шипиш туса. Йӕхӕдӕг зӕнунау йӕхӕдӕг. Ныр дын куыннӕ баззавӕд гӕнӕн мӕ сӕрвайын. Реально тынг зӕр. Ройсом работы совден на иззӕрӕхсӕзмӕ кӕныс, мӕ биродимӕ ничего говорит. Мӕнӕ сурыс, мӕнӕ ой, мӕнӕ сӕрхитӕг сау, да не мбары. Нӕ, зӕгъын, мӕ сӕмӕй куы бомборыг кӕнай, мӕ сӕмӕй куы сбадас, сӕдӕ куыд фӕнды, афтӕ Георгий йӕ хъилхъус хӕлар Арзаимӕ иумӕ кусынц ныр цыппар мӕйы. Цуанон куыдзы самал кодтой Ростовы, йӕ агурыны дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Ростовы фӕдагурӕн скъолайы. Куыдзы ахуыр кодтой рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ, ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ агурыныл. Уыцы скъоламӕ Хуссар Ирыстоны милицӕйы сӕрмагонд къорды кусджытӕ фыццаг хатт нӕ ацыдысты. Ахӕм ӕмахуыртӕ аразын бантыст Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадты ӕмгуыстады бадзырды бындурыл. Республикӕйы кад хъахъхъӕныныл милицӕйы къордтӕ кусынц 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы аз равзӕрд барадхъахъхъӕнӕн сӕрмагонд нысаниуӕгимӕ службӕйы кинологон къорд дӕр. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Иугӕр нӕ цыппаркъахыг хӕлӕртты кой скодтам, уӕд ма дзы ныртӕккӕ иуы тыххӕй хъусынгӕнинагӕй нӕ программӕйӕн кӕрон скӕндзыстӕм. Цы кадртӕ уын равдисдзыстӕм, уыдон нӕм абон ӕрбарвыста Испанийы цӕрӕг ирон лӕппу Хъулаты Олег. Куыдз дӕр йӕхи у. Оледжы бинонтӕ йыл тынг ӕнувыд сты, арӕх тезгъо кӕнынмӕ иумӕ рауайынц искуыдӕм. Цӕмӕй хӕдзар йӕхи куыд хъӕуы, афтӕ дара, уый тыххӕй йын Олег ӕрхъуыды кӕны алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ. Куыдз афӕллайы ӕмӕ йӕ уӕд афынӕй кӕныны мӕт йеддӕмӕ ницуал вӕййы. Цы кадртӕ уынут, уым дӕр ис иу ахӕм тезгъойы рӕстӕг. Фӕлӕ дзы ӕваст куыдз дурӕй амад къул цӕмӕдӕр фемдзаст ӕмӕ йӕм маргъы миниуджытӕ фӕзынд. Йӕ Хуыцауӕй уырдӕм гӕпп кӕныныл ацардыдта. Ӕвӕццӕгӕн, базыртӕ йыл куы уыдаид, уӕд бӕргӕ спӕррӕст кодтаид. Фӕлӕ йӕ къӕхтӕ дӕр куыд тыхджын сты, уый уӕхӕдӕг уынут. Олегӕн йӕхимӕ йӕ хъӕппӕрисджын куыдз афтӕ диссаг фӕкаст ӕмӕ йӕ видеомӕ исын райдыдта. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕнхъӕл нӕ уыд ӕмӕ куыдзы къухы, уӕвгӕ нӕ, къахы исты ӕнтыст бафтдзӕн уымӕн. Фӕлӕ чи цы фӕагуры, уый ссары, зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц. Цӕй уӕ бӕллицтӕ уӕ къухӕфтӕнт сымахӕн дӕр. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон, бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут нӕ ног фембӕлдмӕ.